Sukha sāntiya sugatiya සැනසිල්ල යහපත මුදා වේවා. දුක්ඛ දෝමනස්සයන් දුරු වේවා. තුණුරුවන්ගේ ආශිර්වාදයේ බලයෙන් පින්වන්ත අපේ ආදරණීය මෑණියන්ට සෙත ශාන්තිය සුගතිය සැනසිල්ල යහපත නිදුක් නීරෝගී චිරජීවනයම ලැබේවා සැලසේවා කියලා අපි ආශිර්වාද කරමු. ඒ වගේම මේ උතුම් වූ ආශිර්වාදයේ බලයෙන් පූජා මේ උතුම් වූ පිරිත් දේශනාව සංවිධානය කළ අපේ නැන්දලා ඇතුළු කොටගත්ත සම්බන්ධ වෙන පින්වත් ඔබ හැම දෙනාටමත්, ඒ වගේම ආදරණීය දූ පුතුන් සියලු දෙනාටමත්, ප්‍රාර්ථනා කරන හැම දෙනාටමත්, මේ නිවසටත්, නිවසේ ජීවත් වන හා පවතින නිශ්චල චංචල සියලු දේපල, මානව භෞතික සියලු සම්පත් වලට ආශිර්වාදය ආරක්ෂාව ලැබේවා. දුක්ඛ දෝමනස්සයන් දුරු වේවා. ශ්‍රීමත් බුද්ධ ආදී රත්නත්‍රයේ ආශිර්වාදයේ බලයෙන් පින්වත් ඔබ හැම දෙනාටමත් මගේ මෑණියන් පියතුමාණන් ප්‍රදාන කොටගත්ත මේ උතුම් වූ කාර්ය සඳහා සහයෝගය ලබා දුන්න උදව් උපකාර කළ හැම දෙනාටම සෙත ශාන්තිය සුගතිය සැනසිල්ල යහපත මුදා වේවා. විශේෂයෙන්ම අපේ ආදරණීය දූ දරුවන්ගේ අධ්‍යාපන කටයුතු සଫල කර ගැනීමට මේ ආශිර්වාදය හේතු වේවා, වාසනාව වේවා. ඔබ හැම දෙනාටමත් යහපතක්ම සැලසෙත්වා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරගෙන අපි හැම දෙනාටම පිරිත් දේශනාවන් සජ්ජායනා කරමු. ඒ හැම වෙලාවකම හිතන්න, කල්පනා කරන්න මේ ආශිර්වාදයේ බලයෙන් අපේ ආදරණීය මෑණියන්ට, අපේ ආදරණීය සෙනෙහෙබර කිරියම්මට මේ ආශිර්වාදය ලැබේවා. ඒ ආශිර්වාදයේ බලයෙන් කායික මානසික ශක්තිය සැනසෙල්ල මුදා වේවා. දුක්ඛ දෝමනස්සයන් දුරු වේවා. වත් පිස්සන් කියන තුන් දොස් කිපීමෙන් සිදුවන රෝග විපත්තීන් වැළඳී ඇත්නම්, වැළඳීමට ඉඩක් ඇත්නම්, ඒ සියල්ලත් ධූරීභූත වේවා, වියත විධ්වංසනය වේවා, යහපතම සැලසේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරගෙන මේ උතුම් වූ පිරිත් දේශනාවන් ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena phāsutaṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena phāsutaṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena phāsutaṃ ratanattayaṃ. Dānaṃ karoma vīro, medhaṃ karoma yaso, saraṇaṃ karo lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapañjoto, nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū kakusandho, satthavāho koṇāgamano, raṇañjaho sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamintu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamintu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamintu te. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha ñātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā aññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu taṃ sadāti. Devo vassatu kālena sassasampatti hotu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Abhivādanasīlissa Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, ato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි. නුරුස්සන.